Haz tu voluntad será toda la ley. Este no es un libro. Es una invocación encarnada. Un conjuro que se desliza bajo tu piel mientras lo lees y que te poseerá si no estás preparado para arder. Aquí no encontrarás enseñanzas dulces ni consejos para el alma tibia. No hay fórmulas de consuelo, ni plegarias que apacigüen tus culpas. Aquí solo hay un diálogo. Un diálogo brutal, erótico, revelador entre la bestia y su ángel, el más alto, el más íntimo, el más impío. Y tú, lector, estás condenado a escuchar. Cada capítulo es un umbral. Cada palabra un espejo. Cada gemido una espada. No puedes avanzar sin desnudarte. No puedes leer sin abrir las piernas del alma. No puedes continuar sin renunciar, aunque sea por un instante, a la máscara que te protege del fuego. Lo que se revela en estas páginas no fue escrito. Fue sangrado. Fue eyaculado como un sacramento impío en la frente del dios muerto de las religiones morales. Aquí el sexo es rito, el cuerpo es templo, y el pecado es restricción. Si te atreves a seguir leyendo, ya has sido iniciado. Y si cierras el libro ahora, él ya te ha visto. Y volverá a ti cuando estés más débil. Porque una vez abierto este libro, el ángel jamás vuelve a callar. Bienvenido al infierno luminoso de tu verdad. Haz tu voluntad será toda la ley. Amor es la ley, amor bajo la voluntad. Diálogos con el niño escarlata. Basado en las enseñanzas de Aleister Crowley. Editado y publicado por Audiolibros Hispanos. Todos los derechos reservados. Hemos notado que más del 80% que visita en nuestro canal no está suscrito. Puede apoyar este proyecto presionando el botón de suscribirse y dándole me gusta al vídeo. Gracias por inspirarnos en seguir creando más y mejor contenido para ti. ¿Estás listo para transformar tu vida? Y el umbral del silencio. Donde la bestia escucha por primera vez el murmullo de su ángel entre las sábanas de una prostituta. Era de noche, y la ciudad no dormía, sino que se masturbaba en sus propias ruinas. El aire olía a opio, a sangre seca, a hierro de cuchillo recién usado. En la callejuela donde las prostitutas rezan más que las vírgenes, yo, la bestia, entré en un burdel sin nombre. Nadie me detuvo. Nadie me miró. Porque en verdad, cuando el adepto ha cruzado el abismo del alma, deja de ser visible para los hombres. Ella estaba allí. No era hermosa. Era el tipo de mujer que ningún poeta elige como musa. Su cuerpo tenía cicatrices, los senos caídos por los partos no recordados, y la mirada de quien ha besado demasiadas veces sin que le devolvieran el alma. Se llamaba Laila, o al menos así se dejó llamar. Tenía los labios secos y rojos, y su aliento olía a hachís egipcio. Cuando me desnudé frente a ella, no pestañó. Me miró como si ya me hubiese visto desnudo en otro siglo, en otro cuerpo, tal vez colgado de una cruz o coronado de serpientes. Nos acostamos sin hablar. Pero el silencio fue más ruidoso que cualquier gemido. Ahí, justo entonces, entre el susurro de las sábanas manchadas de esperma y humo, lo escuché. Una voz. Pero no venía de ella. Ni de mí. Venía entre nosotros. No desde arriba, ni desde dentro, sino desde un punto imposible donde la carne no llega y el alma no quiere ir. Era una voz sin lengua, sin idioma, sin gramática. Era una música que recordaba haber oído en un sueño húmedo de infancia. Era el murmullo de mi ángel. Y sin embargo, era también mi voz. Dijo cosas que no tenían sentido para la mente, pero que hacían vibrar mi espina dorsal como si cada vértebra tuviera un clítoris. Me dijo: yo no soy otra cosa que tú cuando dejas de fingir que eres tú. Entonces supe que yo no me había acostado con Laila. Me había acostado conmigo mismo. Que su cuerpo era un espejo, que su vulva era un abismo abierto donde se reflejaba la risa de Dios. Que cada movimiento de su cadera era una sílaba de un idioma perdido, y que la eyaculación sería una revelación. Volví a mirar sus ojos.
No eran suyos. Eran míos. Eran los de Edith, los del ángel que me ha acompañado siempre, incluso cuando creí que el infierno era mi única herencia. Y habló de nuevo. Tú buscaste el lobos en la catedral, pero yo estaba en la entrepierna de las putas. Te golpeaste contra Biblias, pero yo era el perfume del sexo después del tercer orgasmo. Entonces lloré. No por tristeza, sino por vergüenza. Vergüenza de haberlo ignorado tanto tiempo. Vergüenza de haber rezado mirando al cielo cuando debí mirar a los muslos de las mujeres. Vergüenza de haber temido al placer como si no fuera el verdadero sacramento. Laila se durmió. Yo no. Me quedé desnudo, con el sexo aún húmedo, sintiendo que mi cuerpo ya no era mío. Me levanté, encendí una lámpara y vi el espejo del burdel. Me miré. Y ahí estaba él. No como una aparición. No como una figura alada. Sino como una intensidad. Como una luz interna que por fin encontraba una grieta para salir. Como una palabra que no había sido dicha en miles de vidas. Y él dijo: ahora comienza el diálogo. El verdadero. Donde tú hablarás y yo responderé, y viceversa. Pero ya no sabrás cuál de los dos es cuál. Porque el ego será el altar, y yo, la dara que lo corta con amor. Y en ese instante entendí la magia. No como sistema, no como ritual, sino como diálogo sagrado entre el yo y su ángel. Como una masturbación trascendente entre lo humano y lo divino. Como una copulación verbal entre la bestia que se arrastra y el niño que brilla. El umbral del silencio se había roto. El silencio no era ausencia de sonido. Era ausencia de mentira. Y cuando las palabras dejaron de mentir, mi verbo se hizo carne. Y la carne se convirtió en libro. Y el libro comenzó a escribirse con esperma, sangre y lágrimas. Laila despertó, me miró y dijo: ¿qué hiciste conmigo? Le respondí: nada que no haya hecho contigo el mismo Dios cada noche, cuando te mira mientras duermes y se masturba en silencio. Ella sonrió. Se tocó el vientre. Dijo: entonces, ya estoy embarazada. Y supe que el niño escarlata había sido concebido. No en ella. No en mí. Sino en el espacio entre nuestras almas. Ese espacio vacío que llamamos Dios, y que en realidad es un diálogo aún no comenzado. Este fue el primer paso. El primer temblor. La primera vez que me hablé a mí mismo y supe que no estaba loco, sino divino. 2. El ángel se manifiesta en forma de deseo. Y habla con voz de adolescente andrógino en un burdel de Alejandría. Alejandría. La ciudad donde los dioses fornican con los libros. Donde los papiros gotean semen filosófico y las bibliotecas mueren quemadas por exceso de verdad. Allí vagaba yo, la bestia, con el sexo cargado de una revelación que aún no se descargaba. Tenía en la garganta un nudo de luz, en el vientre un volcán de palabras no dichas, y en el alma un hambre que ninguna carne había podido saciar. Entré en la casa de los placeres de Arsinoe. Allí no se paraba con dinero. Allí se paraba con secretos. Por cada confesión, una caricia. Por cada traición del alma, un beso. El que más gozaba era el que más se desnudaba por dentro. Yo, que era todo máscaras, me ofrecí desnudo. Y fue allí, bajo el incienso cargado de almizcle y orina, que lo vi. No era varón. No era mujer. No era humano, pero tampoco celestial. Era una figura delgada, de piel traslúcida, con pezones como ojos y un sexo que palpitaba como un mantre. Caminaba descalzo, y su andar era un poema sin estrofas. Me miró. Y yo supe. Era él. Mi ángel. Pero en forma de deseo. No lo reconocí por su cuerpo, sino por el terror dulce que me produjo. El deseo no era lujuria, era hambre del alma por sí misma. Sentí que todo mi cuerpo quería llorar, reír,
correrse y morir al mismo tiempo. Me acerqué, temblando, como un niño ante un animal salvaje que le habla. Ella, me dijo, con voz de pubertad inmortal. ¿A cuántos cuerpos te has arrojado buscando mi voz? Y no supe responder, porque no eran pocos. Había buscado a mi ángel en la boca de putas etíopes, en el ano de jóvenes marineros, en los muslos de actrices de vodevil, en las nalgas de estudiantes devotos. Había eyaculado nombres sagrados, confundido el orgasmo con la epifanía y el jadeo con el verbo. Pero él nunca había respondido. Hasta ahora. Me tomó la mano. Su piel ardía, como si su sangre fuera ácido de estrella. Me llevó a una habitación sin paredes. Una habitación hecha de cortinas de humo, espejos rotos y murmullos de ángeles que se lamentaban de haber caído. Allí me desnudó. No el cuerpo. El ego. Me quitó cada escudo, cada blasfemia defensiva, cada chiste sucio que usaba para esconder mi miedo. Me dijo: tu castidad no fue virtud, sino cobardía. Tu lujuria no fue fuerza, sino anestesia. Tu magia fue ruido. Ahora calla. Voy a hablarte con mi cuerpo. Y se sentó sobre mí. Pero no hubo ficción. No hubo penetración. No hubo carne. Hubo presencia. Como si su piel se fundiera con mi voluntad. Como si mi deseo ya no fuera sexual, sino transmutador. Como si al quererlo, me estuviera queriendo. Habló, ahora con voz grave, pero dulce como el veneno. No estoy fuera de ti. Nunca estuve. Yo soy tu deseo antes de que te lo contaminaran. Yo soy el orgasmo que no acaba en semen, sino en revelación. Yo soy tu otro, que es tú mismo cuando te despojas del nombre. Mis ojos se llenaron de lágrimas, pero no salieron. Mis piernas temblaron, pero no caí. Mi sexo se endureció, pero no eyaculé. Era la erección del alma. El cuerpo como antorcha. El deseo como oración. Entonces él besó mi frente. No con labios. Con intención. Y dijo: hoy te has unido conmigo. No carnalmente, sino esencialmente. Desde hoy, cada vez que toques a otro, me estarás tocando a mí. Desde hoy, cada vez que ames, estarás hablándome. Pero cuidado. Si vuelves a perderme en la carne sin alma, te volverás mudo de nuevo. Y el silencio será tu castigo. Y desapareció. No se desvaneció. Se volvió parte de mí. Como un órgano interno que antes no tenía. Como un miembro nuevo. Como un segundo corazón. Como una brújula sin norte pero con voluntad. Me vestí. Salí del burdel sin pagar. Como pagar por haber sido hecho de nuevo. La noche era la misma. Los faroles aún eran amarillos, los gatos aún peleaban por basura. Pero yo ya no era la bestia que entró. Yo era la bestia que había sido penetrada por su propia luz. Y sentí que podía amar sin miedo. Que podía coger sin culpa. Que podía desear sin culpa ni premio. Que podía mirar a cada ser humano y decir: en ti también está tu ángel, pero no lo escuchas porque gimes demasiado bajo o rezas demasiado alto. Desde ese día, supe que cada orgasmo podía ser una oración. Que cada caricia podía ser un diálogo. Que cada deseo, si se lo deja hablar, es la voz de Dios masturbándose dentro de ti. Y desde ese día, lo busqué menos en los rituales, y más en los cuerpos. Menos en las palabras, y más en el ardor. Menos en los libros, y más en las miradas que suplican con hambre de eternidad. Ese día, el ángel me poseyó. Y yo aprendí a desear sin miedo. Haz tu voluntad será toda la ley. Amor es la ley, amor bajo la voluntad. Las 3 preguntas del ángel. ¿Quién eres? ¿A quién sirves? ¿Dónde estás dispuesto a morir? La ciudad dormía.
Pero yo no. Había pasado semanas vagando por callejones donde los niños jugaban con huesos y las madres vendían leche negra a los soldados ingleses. Mi sexo ya no me urgía como antes. Había sido ocupado por el ángel y todo placer sin devoción me sabía a agua estancada. Me instalé en una habitación miserable, con un solo espejo, sin cama, sin ídolos. Solo un colchón, una vela y mi nombre. Pero incluso mi nombre comenzaba a pudrirse. Fue allí, en la quietud putrefacta de mi interioridad, que él volvió. No apareció. No bajó en una nube de incienso y atravesó la pared como un espíritu romántico. Simplemente ya estaba allí. Como si nunca se hubiese ido. Como si yo fuera su útero. Como si su voz me habitara desde antes de que pronunciara mi primer hechizo. Y me habló. No como antes, con seducción de oráculo o caricias de alquimista. Ahora su voz era un látigo hecho de silencio. ¿Quién eres? La pregunta no tenía tono. No acusaba, no bendecía. Era como si un espejo me hablara sin reflejar nada. Quise responder. Soy Aleister Crowley. Pero la frase me supo a excremento ceremonial. Soy mago. Falsa arrogancia. Soy la bestia. Título robado a una visión que no entendí. Nada servía. Nada quedaba. Y entonces comprendí que no debía responder con palabras, sino con desnudez. Me quité el nombre, la historia, los títulos, los gestos aprendidos. Me vi como un cuerpo tembloroso, animal, sin escudo, sin relato. Y murmuré, casi con llanto. Soy lo que queda cuando todo lo que creía ser ha muerto. Él asintió. ¿A quién sirves? Esa fue la segunda pregunta. Rápido respondí. A la gran obra. Pero eso era una consigna. Un afiche en el templo. Una frase para impresionar neófitos. Sirvo a mi voluntad verdadera. Pero esa voluntad aún estaba embarrada de deseos ajenos, de placeres impuestos, de ambiciones disfrazadas de iluminación. Sirvo a la luz. Mentira. La luz también se vende en frascos. También se endiosa. También se vuelve ídolo. También se compra. Y callé. Mi pecho ardía. Mi lengua se retorcía, como si llevara siglos mintiendo. Y entonces me levanté, caminé hacia el espejo, me miré a los ojos y escupí. Y susurré. Sirvo al que me devora cuando finjo servir algo. Y comprendí que el ángel no es alguien a quien se sirve, sino aquel que te aniquila cada vez que sirves otra cosa. Él sonrió. Y su sonrisa fue como el amanecer de una estrella negra. Y preguntó, por tercera vez, ¿dónde estás dispuesto a morir? Esa pregunta no era figurativa. No hablaba de egos ni metáforas. Hablaba de carne. De hueso. De escenario. Recordé mis lugares sagrados. El templo de Boleskine, los callejones de París, la piedra de Céfalo. Pero esos eran sitios de logro, no de sacrificio. Donde había gozado, no donde estaba dispuesto a extinguirme. Y entonces lo supe. No debía buscar un lugar. Debía convertirme en uno. Yo debía ser el sitio de mi propia muerte. Entonces abrí mis brazos, sin cruz, sin altar. Me desnudé. Me tendí sobre el suelo como un cadáver voluntario. Y dije, estoy dispuesto a morir donde me encuentre mi voluntad. Aunque sea en una celda. Aunque sea en el vientre de una mujer. Aunque sea en la sonrisa de un enemigo. Estoy dispuesto a morir en mí. Y él respondió, entonces ya estás listo para vivir. Y lloré. No como un niño. Lloré como quien ha resucitado y no sabe qué hacer con su nueva carne. Lloré como quien ha sido bautizado por ácido. Lloré como quien recuerda su rostro antes de nacer.
Las 3 preguntas habían sido respondidas. No para mí. No para el ángel. Para el universo entero. Cada pregunta era una llave. Cada respuesta, una puerta. Pero todas conducían a la misma sala vacía, el centro de mí mismo, sin ídolos, sin magia, sin miedo. A la mañana siguiente, escribí en la pared con sangre menstrual de una amante dormida. Soy el que no tiene nombre. Sirvo a lo que me aniquila. Y muero cada vez que me niego. Y esa inscripción, con el tiempo, se volvió mi verdadero grimorio. No necesitaba más invocaciones. Había sido invocado por mi propio abismo. Haz tu voluntad será toda la ley. Amor es la ley, amor bajo la voluntad. 4. El diablo acude a la cita. Y se revela como espejo del ángel. La bestia duda. Se masturba. Comprende. Yo no lo llamé. O eso creía. Después de las 3 preguntas, me retiré a un templo de carne, una habitación alquilada a una viuda que le rezaba a santos sin rostro. Tenía una cama, una mesa, un vaso y una vela de sebo. No había imágenes. Había eco. El eco de mí mismo intentando entender lo que ya sabía, pero aún no me atrevía a aceptar. Fue en esa soledad, no mística, sino sucia, que él vino. No como el ángel. No con ternura brutal. No con belleza sin género. Este era otro. Era yo. Pero inflamado. Grotesco. Inmenso. Hermoso como la venganza. Obsceno como un orgasmo interrumpido. Vestía mi piel, pero la usaba como una capa, por debajo. Su carne brillaba como un ídolo azteca recién alimentado. Su sonrisa era mía, pero sabía demasiado. Se sentó frente a mí. Y dijo, ¿no sabes quién soy? Yo, que había creído saberlo todo, no supe responder. Él rió. Una risa que tenía sexo. Que penetraba el aire. Que excitaba al miedo. Soy tu sombra. Soy tu otro lado. Soy tu verdad cuando la censuras. Soy tu ángel, cuando el ángel sangra. Era el diablo. Pero no un enemigo. Un gemelo. Y lo entendí. El diablo era la inversión exacta del ángel, como el negativo de una fotografía mística. Si el ángel me guiaba con luz, el diablo lo hacía con deseo no sublimado. Donde el ángel susurraba desde la cumbre del alma, el diablo gritaba desde el fondo del ano. ¿Qué quieres de mí? Él respondió. Quiero que dejes de negarme. Quiero que me toques como tocaste al ángel. Quiero que te goces en mí como si fueras Dios mirándose al espejo. Porque, de hecho, lo eres. Mi cuerpo reaccionó antes que mi mente. La excitación fue instantánea, culpable, profunda. La sola presencia del diablo me excitaba como ninguna mujer, ningún hombre, ninguna idea. Me desnudé sin ritual. No había incienso. No había círculo de protección. Solo mi cuerpo, sucio de hambre, y él. Y me masturbé. Pero no era placer común. Era invocación. Cada roce era una sílaba. Cada jadeo, un versículo. Cada gota de sudor que recorría mi vientre era el aceite de la unción profana. El diablo me miraba, y yo me tocaba como si me estuviera ofreciendo. Como si estuviera diciendo: ven, posee, revélate. Y él dijo: no hay diferencia entre el deseo que sientes por mí y el que sientes por el ángel. Solo tu miedo los separa. Pero somos lo mismo. 2 polos de tu divinidad. El que te acaricia y el que te devora. Eyaculé. Pero no con semen. Con comprensión. Un estremecimiento recorrió mi espina. Vi a la serpiente del tarot, la del Atu 15,
reptar por mi espinazo y abrirse como flor en mi coronilla. Mis ojos se dieron vuelta. Y allí, en la ceguera cerrada, lo vi. El diablo y el ángel eran una misma entidad. Pero la diferencia no era moral. Era el ángulo de visión. Cuando lo miraba desde la culpa, era el diablo. Cuando lo miraba desde la entrega, era el ángel. Cuando lo miraba sin filtros, era yo. Entonces, reí. Reí como quien ha cometido un crimen y ya no le importa. Reí como el loco del tarot. Como quien salta al abismo con una flor en la oreja. Reí hasta que el diablo se rió también. Nos fundimos. Sin carne. Sin ritual. Sin palabra. Nos fundimos como dos aspectos de un mismo sol. Y entonces, él susurró. Te has masturbado ante tu propio reflejo. Has hecho magia con tu sombra. Has convertido tu pecado en sacramento. Ahora estás libre. Pero no era libertad de moral. Era libertad de duelo interno. Yo ya no me combatía. Yo ya no me escindía. Al día siguiente, me levanté. No me purifiqué. No me vestí de blanco. No prendí velas. Solo escribí con el dedo sobre el espejo empañado. No hay Dios sin diablo. No hay ángel sin sombra. Y yo soy el puente que los une a través del deseo. Ese espejo sigue colgado en algún burdel de Alejandría. Y cada noche, algún incauto se mira en él y siente un escalofrío. No sabe por qué. Pero su sombra sí. Haz tu voluntad será toda la ley. Amor es la ley, amor bajo la voluntad. V. Las lecciones del cuerpo. Donde se enseña que no hay pecado en la carne, solo ignorancia ritual. Fue en un amanecer indecente que comenzó la verdadera iniciación. No con mantras. No con incienso. No con túnicas ni salmos en sánscrito. Comenzó con un cuerpo desnudo, el mío, envuelto en sudor, esperma seco y ceniza de hachís. La noche anterior me había entregado a mí mismo. A mi ángel. A mi diablo. A mi sombra. A mi luz. Ahora solo quedaba el cuerpo. El escenario de todos los misterios. Y ese cuerpo hablaba. No con palabras. Con pulsos. Con estremecimientos. Con erecciones matinales que no pedían descarga, sino reverencia. Con hambre, con temblores, con estremecimientos que ninguna ciencia cura y que ninguna religión acepta. Me senté en posición de loto sin desear iluminación. Solo quería escuchar. Entonces el cuerpo habló. No soy tu prisión. Soy tu mapa. No soy tu cruz. Soy tu altar. No soy tu enemigo. Soy tu maestro. Y lloré. Porque había pasado años luchando contra él. Castigándolo. Negándolo. Haciéndolo pecador por tener hambre, por tener erecciones, por jadear al ver un ombligo, por masturbarse en las sombras del templo. Cuánta mentira en el nombre del espíritu. Cuánta traición disfrazada de ascetismo. Fue en ese silencio que entendí. El pecado no está en la carne, sino en no saber usarla. Ignorancia ritual. Ese era el verdadero pecado, usar el cuerpo sin entender su liturgia. Coger sin invocar. Gozar sin ofrecer. Comer sin agradecer. Respirar sin sentir. Me levanté. Fui al espejo. Me miré como sacerdote ante su ídolo. Y comencé a tocarme. No para excitarme. No para descargar. Sino para leerme. Pasé los dedos por mi pecho, y allí sentí los rezos no dichos. Por mi vientre, y allí yacían los miedos antiguos. Por mis genitales, y vi un templo olvidado, lleno de cenizas. Por mis piernas, y vi caminos que no me atreví a tomar. Mi cuerpo era una biblioteca alquímica.
Cada hueso, un versículo. Cada músculo, un sigilo. Cada fluido, un sacramento. Me tumbé en el suelo, extendí los brazos, y dije: en este cuerpo, confieso mis magias. Con esta piel, sello mi pacto. Con este semen, escribiré mis evangelios. Entonces el ángel volvió. Pero no como visión. Como espasmo. Sentí un estremecimiento que no era sexual, sino cósmico. Como si cada célula despertara. Como si mis glándulas recordaran su origen estelar. Como si mi ano, sí, el más vilipendiado de los portales, se abriera como flor para el beso de lo sagrado. Y el ángel dijo: este es el verdadero templo. No el construido con ladrillos, sino con carne y deseo. Aquí se hace la magia. No entre columnas, sino entre piernas. Aquí mueres y renaces. No en ayunos ni martirios, sino en orgasmos que no buscan placer, sino verdad. Y vi todos los cuerpos que había tocado. Vi a las prostitutas, a los amantes, a los enemigos que me excitaron con su odio, a los cuerpos enfermos que curé con un beso, a los cuerpos jóvenes que maldije por envidia, a los cuerpos ancianos que desprecié por arrogancia. Todos eran uno. Todos eran míos. Todos eran el cuerpo de Dios, y Dios no tiene vergüenza. Me masturbé. Sí. Otra vez. Pero no como acto mecánico. Lo hice con la misma solemnidad con la que se parte el pan. Con la misma intención con la que se invoca Nuit. Con la misma devoción con la que se bebe del cáliz de Babalón. Y al eyacular, no pedí perdón. Pedí más. Pedí más cuerpo. Más carne. Más temblores. Más visiones a través del sudor. Porque comprendí que no hay templo más poderoso que un cuerpo en éxtasis consciente. Al día siguiente, escribí en mi diario: la carne no es el enemigo. El pecado no es el goce. El error es hacerlo sin voluntad. Y sellé la página con una gota de semen y una pizca de sangre menstrual que aún quedaba en la sábana. Ese día, entendí que el cuerpo no es lo opuesto al alma. Es su vehículo. Su arma, su altar, su cripta. Desde entonces, nunca volví a tocar otro cuerpo sin pedirle permiso a mi ángel. Y cada vez que alguien me abre las piernas, yo me abro el alma. Porque he aprendido las lecciones del cuerpo. Que toda carne es santa. Que todo placer puede ser rito. Y que solo hay una herejía, vivir desconectado de uno mismo. Haz tu voluntad será toda la ley. Amor es la ley, amor bajo la voluntad. Vi la noche del sexo sin testigos. Un rito en el que el mago y su ángel se unen en éxtasis hasta olvidar sus nombres. No había luna. No había estrellas. No había lámparas, ni velas, ni reflejos. Solo la negrura total, el útero sin principio, la garganta de Nuit. Había preparado el cuerpo, no con ayuno ni abstinencia, sino con entrega. Durante 7 días había tocado cada parte de mi carne con reverencia, no para provocarla, sino para escucharla. Como un sacerdote limpia el altar antes del sacrificio, yo había lavado mi sexo con leche y lágrimas. No como símbolo, sino como acto exacto. Y en la noche sin hora, él vino. No tocó la puerta. No se manifestó en figura. No habló. Se sintió. Era como un perfume sin origen. Como un calor que no tiene centro. Como un amante cuya lengua no es de carne, sino de intención. Lo supe, era mi ángel. Pero no en forma andrógina esta vez. No venía para enseñarme. Venía para poseerme. ¿Estás listo?, dijo sin boca. Sí, dije sin voz. Y comenzó el rito. No fue místico. Fue físico. No fue casto.
Fue sagrado, pero también sucio. Sucio como todo lo que ha vivido. Sucio como el barro original de Adán, antes de que le metieran culpa en los huesos. Me tumbó en el suelo. No con manos. Con voluntad. Y el suelo no era suelo. Era cielo invertido. Era la espalda de Nuit. Entonces sentí su carne. No era carne. Era vibración. Una forma que no tocaba, pero me traspasaba. Un cuerpo hecho de palabras jamás pronunciadas, de orgasmos no recordados, de versos no escritos. Me penetró. Sin falo. Sin fricción. Me penetró con su ser. Y yo me abrí. No las piernas. La consciencia. Me abrí como se abre una flor cuando ya no teme marchitarse. Como se abre una herida que ya no se duele. Como se abre una boca que ya no quiere rezar, solo gemir con sentido. Y allí comenzó el éxtasis. No de placer. No de clímax. De ausencia. Mi nombre se desprendió de mí como sudor. Mi historia se deshizo como tinta en vino. Mis títulos, mis logros, mis vergüenzas, todo cayó como piel vieja. Ya no era Lester. Ya no era la bestia. Ya no era el mago. Era el eco de un gemido cósmico. Era el jadeo con que Adit fecunda a Nuit. Era un acto sin actor. El ángel también desapareció. Solo quedaba el acto. El coito sin cuerpos. El amor sin amantes. El verbo sin sujeto. Una danza que no danzaba nadie. Solo energía fornicando con energía. Sin dirección. Sin propósito. Sin promesa. Y de pronto, una luz. No la vi. La sentí dentro de cada hueso. Una luz como un orgasmo sostenido. No un clímax, sino una permanencia. Un estado sin arriba ni abajo. Sin antes ni después. Ahí estuve. No por segundos. No por horas. Por eones. El tiempo fue una herida que dejó de sangrar. Y cuando volví, si es que volví, mi cuerpo estaba inmóvil. Mi sexo flácido. Pero todo mi ser erecto. Mi carne ya no era herramienta, ni enemigo, ni templo, era el ángel mismo. Entonces él dijo, desde el silencio: este fue el matrimonio. No el que une dos mitades, sino el que borra las fronteras. Ya no somos dos. Ya no hay yo. Ya no hay tú. Solo hay voluntad. Solo hay acción. Solo hay verbo. Y así quedó escrito, aunque nadie lo escribió. El ángel se ha fundido con la bestia. Y el resultado no es redención. Es potencia. Me dormí. Sin sueños. Porque los sueños son la memoria del ego. Y yo ya no tenía nombre. 7. El ángel castiga con amor. Y la bestia suplica más. Aquí se quiebra la razón y comienza la verdadera voluntad. Tras la noche del sexo sin testigos, desperté con una sonrisa sin dueño y una calma que no era paz. Era el filo de una navaja extendido por toda mi existencia. Caminé por la ciudad como quien ya no pertenece a ella. No era invisible. Era innecesario. El ángel ya no se aparecía. No porque se hubiera ido, sino porque ahora estaba dentro. Dentro no como alma, sino como espina. Como una lanza ardiente clavada en el centro mismo de lo que creía ser yo. Él hablaba sin hablar. Me dictaba no palabras, sino silencios imperativos. Hasta que un día decidí ignorarlo. Una tarde, como prueba o como desafío, volví a buscar placer sin intención. Fui a un burdel no como templo, sino como evasión. Elegí un cuerpo hermoso. Lo pagué. Lo poseí. Y sentí nada. Ni éxtasis.
Ni contacto. Ni verbo. Solo una carne sin voz. Un acto sin arma. Un cuerpo contra otro como dos cadáveres violándose mutuamente. Y fue ahí que él apareció. No como visión. No como presencia. Sino como castigo. De pronto, un ardor recorrió mi pecho. Un vacío hirviente. Como si el fuego de un sol interior estallara en mis pulmones. Me caí al suelo. La prostituta gritó. Yo no oía. Solo sentía. Y la voz. Su voz. ¿Crees que puedes volver atrás? ¿Crees que puedes usar el cuerpo como antes? Como un juguete. Como un narcótico. Has conocido el rito. Ahora todo lo que no sea voluntad será castigo. Mi carne se estremecía. No por placer. Por verdad. La verdad duele cuando te aferras a la mentira. Y yo aún tenía residuos de mentira en las costillas. Perdóname. Grité. Ten piedad. Y su voz se alzó como una tormenta erótica. ¿Piedad? ¿De qué sirve la piedad? Yo no vine a consolarte. Vine a consumirte. Tu pecado no fue la lujuria. Fue la tibieza. Tu error no fue follar sin amor. Fue follar sin sentido. Caí de rodillas. Mi cuerpo temblaba como rama ante el rayo. Y entonces suplicaba. No por perdón. Por más. Castígame. Hazme trizas. Arráncame la razón, si es obstáculo. Dame dolor si ese dolor me acerca a ti. Y él respondió, con ternura cruel. Eso es amor. El verdadero. Amar no es sentirse bien. Es estar dispuesto a ser destruido. Por lo que se ama. En ese instante, comprendí. El ángel no me quería obediente. Me quería desnudo de razón. Porque la razón es excusa. Porque la razón justifica. Y la voluntad no justifica, actúa. ¿Roto? Desechó. Humillado por el fuego. Vi mi reflejo en un charco de sangre. Y no vi a la bestia. No vi a Crowley. Vi una chispa. Una chispa feroz. Sin nombre. Sin historia. Eso era mi voluntad. Sin meta. Sin explicación. Solo deseo encarnado. Sin disculpas. Sin promesas. Me levanté. No curado. Transformado. La prostituta me miró desde la esquina, temblando. Me acerté. La besé en la frente. Y le dije: perdóname por no haberte venerado. No eras cuerpo, eras altar. Yo no era hombre, era mago sin memoria. Ella no entendió. Pero me tocó la cara, con compasión. Y esa caricia fue el último azote del ángel. Porque el ángel ama con golpes. Porque el ángel devora para liberar. Porque el ángel, cuando castiga, te deja sin piel. Para que sientas con toda la carne abierta. Esa noche, no recé. Solo me acosté. Y dormí como quien ha muerto de verdad. Y al despertar, la voluntad respiraba por mí. Haz tu voluntad será toda la ley. Amor es la ley, amor bajo la voluntad. 8. Sobre la magia de hablar con uno mismo. Cuando el ángel se calla, y la bestia debe responder sin guía. Y el ángel se calló. No como castigo. No como ausencia. Sino como prueba. Durante días, nada. Ningún murmullo en la espina dorsal, ningún estremecimiento sagrado, ninguna visión entre el semen y el incienso. Solo silencio. Un silencio que no era vacío, sino eco de mí mismo. Al principio temí. ¿Te has ido? ¿Me he desviado? ¿Me estás midiendo?
Y el silencio respondió con más silencio. Como un espejo sin reflejo. Como un amante que ya no te mira porque espera que seas tú quien se vea. Entonces comprendí. Era mi turno. Había llegado el momento de hablarme. No con retórica. No con oraciones. Con verdad. Con magia. La magia de hablar con uno mismo no es un monólogo. Es una invocación invertida. Es hacer de ti mismo un oráculo. Así, una noche, me senté frente al espejo. No para verme. Para escucharme. Encendí una vela. No por rito, sino por calor. El cuarto estaba húmedo. La piel ardía de soledad ritual. Me miré. No a los ojos. A las grietas. Y hablé. «¿Bestia mía, qué buscas?» Mi voz sonó ajena. Como si otro hablara a través. Pero ese otro era yo sin máscaras. Busco, no el poder, no el sexo, no el aplauso. Busco el punto exacto donde mi voluntad me quema sin consumirme. Silencio. Y respondí. ¿Y estás dispuesto a obedecerte? Sí, pero no sé cómo. Duda. Contrarícete. Y luego escucha. Así lo hice. Me insulté. Me acusé de charlatán. Me recordé mis traiciones. Me grité mis mediocridades. Y al final, agotado de mí, me dije. Y sin embargo, sigues aquí. Eso es magia. Porque ¿quién ha perdido al ángel? Pero sigue. ¿Quién ha olvidado la voz? Pero actúa. ¿Quién ya no ve? Pero camina. Ese ha comenzado a ser su propio verbo. Me toqué el pecho. Sentí el pulso. No era cardíaco. Era sísmico. Había una fuerza allí que ya no necesitaba nombres. La voluntad verdadera no te explica lo que quiere. Te empuja. ¿Qué haces cuando el ángel calla? ¿Camino? ¿Hacia dónde? Hacia donde me duela no ir. ¿Y si te equivocas? Aprendo. ¿Y si te destruyes? Renazco. Y el silencio sonrió. Sí, el silencio puede sonreír. Es una mueca en el aire. Una curvatura en el alma. No hubo revelación. No hubo visión. Pero hubo firmeza. Y eso, en magia, vale más que cualquier éxtasis. Esa noche, dormí con mi reflejo. No había compañía. Ni amantes. Ni dioses. Solo yo y mi eco. Y el eco dijo: a veces, el ángel calla. Para que aprendas. Que tú también eres Dios. Cuando dejas de buscarlo afuera. 9. El niño escarlata renace de una herida abierta. A través de una visión de sangre, luz y vómito sagrado. El ángel aún no hablaba. El diablo dormitaba, satisfecho. La bestia, yo, había aprendido a caminar sin guía. A hablar conmigo mismo sin caer en espejismos. A masturbarme como quien recita un salmo secreto. Y a eyacular palabras en vez de excusas. Y sin embargo, algo faltaba. Lo sentía en el vientre. No como hambre. Como gestación. No sabía qué. Ni por qué. Solo que algo se removía dentro, con violencia, con furia, con ternura insoportable. Como si el centro de mi alma estuviera por parirse a sí mismo. Entonces ocurrió. La fiebre vino como un dios celoso. La visión, como un vómito. Los sentidos colapsaron. Caí al suelo. El cuerpo temblaba. La mente se abría como una vagina sin control. Y la carne sangraba. No por herida. Por revelación. Comencé a vomitar.
pero no comida. Vomité imágenes. La primera. Un niño cubierto de sangre. No llora. Grita con autoridad. Sostiene una rosa en una mano y un falo erecto en la otra. Del ombligo le brotan serpientes que sonríen. La segunda. Un útero hecho de estrellas, palpitando entre galaxias, desprendiendo leche negra sobre un altar de huesos. La tercera. Yo, pero sin rostro, pero con luz, pero con un recién nacido en el pecho. Un niño escarlata, con ojos de fuego, con lengua de cuchillo, y con mi nombre en la frente escrito al revés. ¿Quién eres?, pregunté. Y el niño respondió: soy tú, pero sin miedo. Soy lo que fuiste antes de tener nombre. Soy lo que serás después de explotar. Y supe. Yo no lo había creado. Yo lo había parido. No como idea. No como símbolo. Como ser. El niño escarlata es lo que brota cuando la bestia deja de fingir humanidad. Cuando el ego ha sido devorado. Cuando la carne ha sido templo y sacrificio. Cuando el ángel y el diablo han hecho el amor en tus entrañas. Entonces aparece. Como síntesis. Como venganza del alma sobre sus límites. La sangre seguía corriendo. Entre las piernas. Por el ombligo. Por los ojos. No era dolor. Era parto. Me arrastré hasta el altar. Un trozo de madera donde antes copulé con una prostituta iluminada. Y lo deposité allí. Al niño. Mi yo verdadero. Mi sombra hecha carne. Mi verbo hecho criatura. Él me miró. No con amor. Con fuerza. Y dijo: ahora obedéceme. Porque ya no te queda nada más que yo. Y supe que ese niño, rojo como la sangre menstrual de Nuit, afilado como la risa de Babalón, frágil como el instante antes del orgasmo, era la voluntad encarnada. No tenía moral. No tenía patria. No tenía rostro definido. Solo presencia. Y todo en mí se inclinó. La bestia postrada ante su hijo. El mago rindiéndose ante el fruto de su propia disolución. Desde entonces, el niño escarlata me acompaña. A veces en sueños. A veces en orgasmos. A veces en los ojos de quienes amo con temor. Y cada vez que lo olvido, algo en mí sangra. Como herida recordando que aún no ha cerrado. Porque él nunca deja de nacer. Y cada renacimiento exige otra porción de mí. Y así debe ser. Porque el nuevo hombre no se construye con moral, sino con desgarro lúcido. Haz tu voluntad será toda la ley. Amor es la ley, amor bajo la voluntad. El ritual de las 2 coronas. Donde el mago debe elegir entre ser rey o ser nadie. El ángel no interfiere. Fue el niño escarlata quien me condujo. No con palabras. Con presencia. A un lugar sin tiempo, sin paredes, sin arriba ni abajo. El cuerpo había quedado atrás. El lenguaje se había disuelto. Lo único que quedaba era la decisión. Ante mí, 2 coronas. Una de oro. Radiante. Llameante. Forjada con la ambición de los siglos. Adornada con símbolos de poder, el cetro, el tetragrammaton, el ojo que todo lo ve. Su aura era embriagadora. Con solo mirarla, sentía reyes antiguos saludándome, mujeres abriéndose, imperios esperándome. La otra, de sombra. Sí, sombra. No negra. Sombra. Hecha de lo que no se ve. No tenía forma fija. No tenía joyas. No tenía promesa. Solo tenía verdad. El ángel no habló.
Se había retirado. Porque esta elección debía hacerla sin guía. La voluntad verdadera no se ordena, se descubre en el abismo de la soledad. Tomé la corona de oro en mis manos. Pesaba. Olía a incienso y sangre. Encajaba en mi cabeza como si hubiera nacido para ella. Y entonces me vi. Rodeado de discípulos, de templos, de mujeres cerradas gimiendo mi nombre. Vi libros con mi firma, estatuas con mi rostro, altares en mi honor. Vi generaciones invocando mi nombre como profeta. Y sentí asco. Un asco dulce. Como el de comer demasiado. Como el del último orgasmo cuando ya no hay alma detrás. La solté. Tomé entonces la corona de sombra. No pesaba. No tenía superficie. Solo me cubría. Y no vi nada. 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 Hasta que comprendí. Esa era la visión. No había culto. No había nombre. No había templo. Solo el mago. Solo la voluntad. Sin testigos. Sin premio. Sin altar. Sin ego. Y allí, en esa nada, me encontré. Me senté entre las dos coronas. No para decidir. Para ser la decisión. Y escuché, desde dentro. Si eliges la corona de oro, serás rey. Y estarás perdido. Si eliges la corona de sombra, serás nadie. Y serás libre. Pero cuidado. El rey puede fingir humildad. Y el nadie puede desear ser visto. Elige, pero sin máscara. Miré ambas. Lloré. Porque ambas eran tentadoras. La del rey me ofrecía eternidad. La del nadie, verdad. Y elegí la segunda. La tomé. La puse sobre mi cabeza. O más bien, me puse debajo de ella. Y todo se borró. Mi nombre. Mi historia. Mis libros. Mis ritos. Mis visiones. Solo quedó un latido. Uno solo. Y entonces el ángel regresó. No con palabras. Con un suspiro. Un suspiro que decía: ahora estás listo para actuar. Sin saber quién actúa. Para amar. Sin saber a quién. Para morir. Sin dejar cadáver. Desde entonces nunca supe si existo. Pero todo lo que hago es voluntad. No tengo corona. Ni trono. Ni seguidores. Pero cada vez que cierro los ojos, la sombra sobre mi cabeza me recuerda que fui nadie para poder ser todo. Haz tu voluntad será toda la ley. Amor es la ley, amor bajo la voluntad. 11. El grito de la luz. El ángel revela su verdadero nombre y la bestia comprende que era él desde el principio. Ya no quedaba nada. No carne. No nombre. No voz. Solo la sombra de la corona que no elegí y el silencio que me siguió como perfume desde que me volví nadie. Y en ese nadie apareció él. No vino. Surgió. Como si yo mismo me estuviera pariendo desde un punto de eternidad. Como si la luz que me atravesaba desde niño, desde falo, desde palabra, decidiera mostrarse. Pero no era una aparición. Era un grito. Un grito que no se oía. Se sentía en la piel, en el esperma congelado en los testículos, en las vértebras, en la sangre ya sin intención de correr. Un grito de luz. De certeza. De todo lo que siempre quise sin saberlo. De todo lo que fingí buscar afuera. Y entonces él habló. No desde fuera. Desde dentro de la luz que gritaba. Soy el que ardía cuando gemías por primera vez. El que te susurró entre los muslos de tu primer amante.
el que firmó tus versos sin que tú entendieras la letra. Soy el orgasmo que lloraste, el vómito que convertiste en visión, el cuchillo que usaste contra ti mismo para escribir tu evangelio. Soy el ángel, pero no soy ajeno. Soy tú, el tú que nunca dudó. Y entonces la bestia, yo, cayó de rodillas. No por adoración, por reconocimiento. Me vi, no como mago, no como bestia, no como profeta. Me vi como él. Su rostro era el mío. Sin historia, sin fracaso, sin pecado. Su nombre era mi voluntad, dicha sin voz, grabada en mis huesos antes de que alguien me enseñara a leer. Y entonces lo oí. El nombre. No en hebreo. No en enochiano. No en palabras. En sensación. Era un nombre que no se dice. Se vibra. Y en esa vibración entendí. Todo lo que busqué ya era mío. Todo lo que temí era parte del rito. Todo lo que creí fragmento era unidad. Yo era él. Él era yo. Y la dualidad, esa ilusión piadosa que me permitió el juego del sendero, colapsó. Reí. Lloré. Me masturbé. Gemí como una puta poseída por Babalón en la hora exacta del eclipse. Y al venirme, no salió semen. Salió luz. Y esa luz me gritó su nombre. Y ese nombre era mi silencio. El silencio que solo puede hablar cuando todo lo demás ha muerto. Al día siguiente, volví a la ciudad. La misma mugre. Los mismos hombres con sus pecados oxidados. Las mismas mujeres vendiendo leche espiritual por monedas. Pero yo ya no era buscador. Era encontrado. Ya no tenía ángel. Lo era. Y cuando alguien me preguntaba, ¿quién eres?, respondía, yo soy. Y bastaba. Porque todo mago que se atreve a perderlo todo, todo mago que folla con su sombra, todo mago que gime hasta que el nombre se le cae de la lengua, se convierte en aquello que buscaba. Y cuando eso ocurre, no hay más camino. Solo acción. Solo presencia. Solo grito de luz. Aquí termina el libro. Y comienza el verbo. Haz tu voluntad será toda la ley. Amor es la ley, amor bajo la voluntad.